Russian sting. We'll wait till the chorus, and then we'll... Yeah, you know what, we'll get into it. We'll hang up on the chorus. We're going to have the proper start. Swing left first. Step. You'll get it. Cock, shit's going to go down there. Ready? Language, Timothy. Ready. Ha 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 ha